Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA, RVA Falam Service. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Marka a tumpi 7, a fate 24 ihsin 30 tiang. Cule Jesuh cu a feh ih Tair khua kiang a hung thleng. Inn pakhat sungah a lut ih cutawkah a um ti zohman theihter a duh lo. Asinain a thup aw thei cuang lo. Cu ngaingai in a fanu ramhuai ih a kaihmi nunau pakhat in Jesuh a um ti kha a thei ih hmakhatte ah Jesuh kehram ah a bok. Cuih nunau nu cu Jentail nu a si ih Siria ram Fonisia peng ih a suakmi a si. Ramhuai kha a fanu sung ihsin dawisuak dingah a dil. Asinain Jesuh cun, "Rawl cu fale pawl kan pek hmaisa pei. Fale pawl ih rawl uico pek cu a dik lo a si," tiah a ti. Cu nu cun, "A si ko, Bawipa, sikhalsehla fale pawl ih hlahtakmi rawl ṭilfuan cu cabuai hnuai ih uico pawl in an ei ve ṭheu ko a sisi," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Cuti i leh thei ruangah inn ah va tlung awla na fanu sung ihsin ramhuai cu a suak zo ti na va hmu ding," tiah a ti. Inn ah a tlung ih a fanu cu ihkhun parih a rak ih kha a va hmu. Ramhuai cu a sung ihsin a rak suak zo ngaingai. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Maw ka Bawi Jesuh, misual bik na fa, in duhdawtnak hi ka ruah ah, na hnenah lungawinak sim ding leiba tampi ka nei, Bawipa. Ziang thil ka ton hmanah vuivai ngam ka si lo e, ka Bawi Jesuh. Na duhdawtmi fa hrang thil ṭha lo khuakhang lotu na si. Sadrak, Mesak, Abednego, Judah tlangval pathum pawl cu thihnak meipi ṭihnung sungah na hmel na hmuhter bang, harnak meipi le ṭihnung lakah na hmel duhnung na langter ṭheu. Cuih ruangah Bawipa, harnak khal hi na hmel hmuhnak an si. Zumtlak salṭha keneh thlun a har, a caan ah ṭahnak horkuam le a caan ah thangsiatnak le mualphonak tlangpar kai caan a tam. Duhdawtu Jesuh ih remruat a si, nun tam kan nei theinak dingah khurthuk le tlangsang khalah Bawipa, na hmel mawi in hmuhter. Tisa mi cu thangṭhat lawmnak le hlawknak an ton caan lawngah khin, cung Pathian hnenah lungawi thu an sim, thangṭhat hla an sak e. Thlarau mi cun ṭahnak le tuarnak sungzatlak an ton caan khalah, ka Bawipa ih remruat a si tiin lungawi thu an sim e. Sadrak, Mesak, Abednego, Judah tlangval pathum pawl cu thihnak meipi ṭihnung sungah na hmel na hmuhter bang, harnak meipi le ṭihnung lakah na hmel duhnung na langter ṭheu. Cuih ruangah Bawipa, harnak khal hi na hmel hmuhnak an si. Zumtu ih nun cu kerep sawrnak khur sungah kan thlen caan lawngah khin, rialtu pawl hmangin sunglam thlum alnak a suak ih a lang ṭheu. Atu ahcun vanlam lungawi le leilung awi thleidan ka thiam. in thiamter maw Bawipa? Sadrak, Mesak, Abednego, Judah tlangval pathum pawl cu thihnak meipi ṭihnung sungah na hmel na hmuhter bang, harnak meipi le ṭihnung lakah na hmel duhnung na langter ṭheu. Cuih ruangah Bawipa, harnak khal hi na hmel hmuhnak an si. Sadrak, Mesak, Abednego, Judah tlangval pathum pawl cu thihnak meipi ṭihnung sungah na hmel na hmuhter bang, harnak meipi le ṭihnung lakah na hmel duhnung na langter ṭheu. Cuih ruangah Bawipa, harnak khal hi na hmel hmuhnak an si. Cuih ruangah Bawipa, harnak khal hi na hmel hmuhnak an si. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa cu nan hnenah um ringring hram seh. Baibal kan siar dingmi pawl cu Siangpahrang uk khatnak a tumpi 11 a fate 4 ihsin 13 tiang, Saam hlabu a tumpi 106, a fate 3 ihsin 4, 35 ihsin 37 a si ih, kan Thuthang ṭha cu Marko tumpi 7 a fate 24 ihsin 30 tiang a si. Kan Thuthang ṭha kan run siar hmaisa ta pei. Cule Jesuh cu a feh ih Tair khua kiang a hung thleng. Inn pakhat sungah a lut ih cutawkah a um ti zohman theihter a duh lo. Asinain a thup aw thei cuang lo. Cu ngaingai in a fanu ramhuai ih a kaihmi nunau pakhat in Jesuh a um ti kha a thei ih hmakhatte ah Jesuh kehram ah a bok. Cuih nunau nu cu Jentail nu a si ih Siria ram Fonisia peng ih a suakmi a si. Ramhuai kha a fanu sung ihsin dawisuak dingah a dil. Asinain Jesuh cun, "Rawl cu fale pawl kan pek hmaisa pei. Fale pawl ih rawl uico pek cu a dik lo a si," tiah a ti. Cunu cun, "A si ko, Bawipa, sikhalsehla fale pawl ih hlahtakmi rawl ṭilfuan cu cabuai hnuai ih uico pawl in an ei ve ṭheu ko a sisi," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Cuti ih i leh thei ruangah inn ah va tlung awla na fanu sung ihsin ramhuai cu a suak zo ti na va hmu ding," tiah a ti. Inn ah a va tlung ih a fanu cu ihkhun par ih a rak it kha a va hmu. Ramhuai cu a sung ihsin a rak suak zo ngaingai. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Thuthang ṭha sungah Jentail mi nunau nu in a fanu ramhuai ih kaihmi hrangah damnak a dilnak thu kan hmu. Nunau nu in Bawipa Jesuh hnen zaangfah a dil tikah Jesuh in, "Rawl cu fale pawl kan pek hmaisa pei. Fale pawl ih rawl uico pek cu a dik lo a si," tiah a ti. Bawipa Jesuh in rawl cu fale pawl pek hmaisa ding a ti tikah Israel miphun pawl hmaisa ding, cuih hnuah miphun dang pawl tisak ding tinak a si. Judah miphun pawl in miphun dang pawl nautat ṭongkam an hmang tikah uico tiin an ti ṭheunak khal a langter a si. U le nau pawl, kannih khal kan thinheng caan ah midang thawn kan to awk tikah asilole nupa kan hau awk tikah kan mitkemmi, ziang kan siar lomi, kan huat tukmi pawl kha uico nu, uico pa, uico pawl tiin kan ti ṭheu a si. Kan Bawipa Jesuh nih Jentail mi nunau nu kha uico thawn a tahṭhim ko nain, nunau nu in amah ih fanu hrangah duhdawtnak thinlung a neih tuk ih ruangah, tangdornak a nei ruangah a fanute cu damnak a ngah a si. Nunau nu in a fanu ziangtlukin a duh ti kan hmu. Cule Bawipa Jesuh hnen khalah zumnak dik a nei a si. Ka fanu a damter thei ding timi zumnak a nei. A zumnak ruangah Bawipa Jesuh nih a tuahsak a si. Kan Thuthang ṭha siarmi hi Matthai nganmi sung kan zoh asile, Israel mi tuuhlo pawl hrang lawngah thlahmi ka si, a ti. Hi ṭongkam cu hlanlai Judah miphun pawl hnen lawngah Thuthang ṭha cu sim a si ding timi Pathian ih ṭongkam a kimternak a si. Asinain Bawipa Jesuh thihnak ihsin a thawhsal hnu ahcun dungthluntu pawl hnenah, "Leitlun khuazakip ah va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh," a ti a si. Mithianghlim Paul nih khal Thuthang ṭha cu Judah mi pawl hnenah hmaisa sim ding ti a theifiang hmasa. Amah ih thusimmi an cohlang duh lo hnu lawngah khuadang ah a feh a si. Dungthluntu tumpi 13 a fate 46 sungah, sikhalsehla Paul le Barnabas cun ralṭha sinsin in thu an sim. Pathian thu nan hnenih sim hmaisa ding cu a ṭulmi a si. Sikhalsehla nannih in nan duh lo, nan el ih kumkhua nunnak ngah ding tlak ih nan ruat awk lo ruangah kan lo tlansan ding ih Zentail mi hnenah kan feh ding, tiah kan hmu thei. Dungthluntu tumpi 10 fate 45 sungah Joppa ihsin Piter thawn a rami Jesuh zumtu Judah mi pawl cu Zentail mi hnen khalah Pathian in a laksawng Thlarau Thianghlim a burh ti kha an hmu tikah an mang a bang ngaingai. Cule Dungthluntu tumpi 11 a fate 18 sungah Pathian in Zentail mi hnen khalah sualsir awknak le nunnak caan a pek ve a si cu, tiah an ti. U le nau pawl, Judah mi pawl hnenah Thuthang ṭha cu a thleng hmaisa nain an zum thei lo ih, miphun dang Zentail mi hnenah Thlarau Thianghlim a ṭum ih nunnak a peknak thu kan hmu thei a si. Kan Bawipa Jesuh nih dungthluntu pawl hnen khalah a kawk hai ṭheu, Mate tumpi 16 a fate 8 sungah, "Nan zumnak a va mal lawmlam so," a ti. Piter tidai par ih a fehnak thu khalah Jesuh nih Piter hnenah, "Na zumnak a va mal so," tiah a ti. Kannih teh kan zumnak a mal ve maw? Rom tumpi 9 a fate 1 ihsin 5 sungah mithianghlim Paul ih thinnuam lonak ṭongkam kan hmu. Ka simmi hi thudik a si. Khrih ta ka si ih thuphan ka per lo. A sia le a ṭha thleidan thiamnak, Thlarau Thianghlim ih ukmi ka thinlung hin thuphan ka per lonak cu fiangtein i sim. Ka riahsiatnak cu a nasa ngaingai. Ka phunpi, ka thi le ka sa a simi pawl hrangah ka thinnatnak cu cem ti a nei dah lo. Anmah ih ruangah keimah sawn hi Khrih ihsin ṭhensuakmi le Pathian camriamnak hnuai ih a ummi si sawn ningla ka va duh so. Annih tla cu Israel mi an si. Pathian in a fale ah a canter ih a sunlawinak cu an hnenah a langter. Anmah thawn thukamnak tla a tuah ih an hnenah daan a pek. Anmah in a dikmi biaknak an nei ih Pathian ih thutiamnak a cotu an si. Anmah cu kan pupa Hebru mi hminthang zetzet ihsin a rung suakmi an si. Cule minung sinak lam ih kan ruah asile Khrih khal an phunpi a si. Ziang hmuahhmuah uk ṭhehtu Pathian cu kumkhua in thangṭhat si ko seh. Amen, tiah kan hmu thei a si. U le nau, kanmah ih dinhmun khalah Bawipa Jesuh cu kan cohlang ko, kan zum kan ti ko. Asinain kan zum taktak maw, kan cohlang taktak maw ti hi kan ruat sal a ṭul. Baibal voikhatnak kan siar dingmi sungah Solomon siangpahrang bawipa khal Pathian thu ngai duh loin khuazing dangdang a biak vivo ruangah Pathian a thinheng a si. Ramdang khuazing pawl biak lo dingin thu a pek nain Bawipa thu cu Solomon in ziang a siar lo ih a duhdan in a um. Curuangah Pathian in cawhkuan a pek a si. Kannih Bawipa ih hrilmi Israel thar kan si vekin amah ih thu ngai ding kan ṭul a si. A thu kan ngai lo asile siatralnak kan thleng ding a si. Sam hlabu sungah tumpi 106 a fate 3, a thupekmi a thluntu le thudik a tuah ringringtu cu mi lungawi an si, tiah kan hmu. Curuangah kan zum ngaingai a si ahcun a thupekmi pawl kan thlun ṭul, thudik kan tuah ringring a ṭul. Nunau nu ih zumnak hi cawntlakmi taktak a si. Kannih khal zumnak thawn ke kan karnak ah dawnkhamtu a phunphun a um thei. Dawnkhamtu pawl pahsuak theimi zumnak nei thei dingin kan zuam cio pei. tlaihnak lungpi, Bawipa nang lo cun kan tlai thei lo. Kei le ka innsungsang cu in hruai aw. Hlawhhlang bang thianghlim lomi pawl, in hril le mo ding in hamtu, miphun dang cu ka miphun tiin rocofa in sitertu, bawi pawl cabuai rawl ṭil fawnte cu Kanaan fanu ih hrangah cun damnak, Naaman ramdang mi damnak ti a ṭil fuan kei hrang nunnak. In hmang in, in tan siang hlah, nang lawng hi kan beunak lungpi, Bawipa nang lo cun kan tlai thei lo. Kei le ka innsungsang cu in hruai aw. A nungmi le a thianghlim thawinak bang ka lo hlan. In hmang in, in tan siang hlah, nang lawng hi kan beunak lungpi, Bawipa nang lo cun kan tlai thei lo. Kei le ka innsungsang cu in hruai aw. In hmang in, in tan siang hlah, nang lawng hi kan beunak lungpi, Bawipa nang lo cun kan tlai thei lo. Kei le ka innsungsang cu in hruai aw. Kei le ka innsungsang cu in hruai aw. In hruai aw. Mifim cu ṭong tam lo. Himi pathum kha thlun aw. A pakhatnak, mit kha ṭha tein meng ṭul. Pahnihnak, ṭong mal ding. A pathumnak, kan hna a fimvar ṭul. A pakhatnak ta kan zoh asile, mit kha ṭha tein meng ṭul. Mit kau ti duhmi a si lo. Hmuhnak kau ding, thil ṭha hmuh thiam ding ti duhnak a si. A pahnihnak, ṭong mal ding. Kan lei ngaingai kha sim duhmi a si lo. Ṭong lo dingmi pawl kha ṭong ngah lo dingin um thiamnak, hmun tin ih tel venak, ṭong kha daan nei tein ṭong ding ti kha sim duhmi sawn a si. A pathumnak, kan hna fimvar ṭul. Midang ih ṭongmi kha ngaithiam sak ding. Mah ih ṭong duhmi lawng kha ṭong rerotu si loin, khatlam ih ṭongmi a dik dik lo pawl kha ngaisak thiamtu si ding kha a ti duhsanmi sawn a si. Hringnun mawinak tinreng hi ka han thlir ṭhin a, thil siam tinten siam chan an neih zia ang zelin, an mawhphurhnak tinreng an zawh, cutin an hlutnak a lo ni si a. Midang tan an nun hi kan dam chan a ni, nangmah vangah midang an hlimnak kha i hlutna ti zualtu an lo ni e. Midang tan malsawmnak ni zel ang che. Midang an hlimnak kha. Midang tan